Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya aññí Sáiful Hákim Doroddoro hoóiyor uggúa báiyor koméntoré foriyúm. Ziyán néki komént óilde añárár arti ókkol, arti Ruháingga thícar ókkololla bóliyoré. Kiyán hoilé onorá e ziníccán, e bídhiyogán soó ar koméntin fori soó, báiye keén cúndor goríyoré hotá hoiyé. Tóile añára hár ekzone, hár uggúa báiye añára thana-thani nogoríyoré saiyúm dé e ziníccán. Soó, íbaye hoódde, "We support all Rohingya. If it is not, then all Rohingya feel hard to live here. All Rohingya feel hard to live here. We all are working to educate the Rohingya nation. We all are working to educate the Rohingya nation. She just tries to say there was a big discrimination of raising salary in previous terms. She just tries to say there was a big discrimination of raising salary in previous terms. Both are teachers, so remove all misunderstanding. Both are teachers, so remove all misunderstandings. We all anti-keep our voice up to not talk over about RT. We all anti-keep our voice up to not talk over about RT. We are not working for us, but for RT too. If we can do it, you all RT also get it, no doubt. So stand with us, take love." Becá-becí cúndor laiggé, báiyain ókkol. Kiyólla hoilé koméntor mazé leikké diya, onorá dehór. Tóile hás goríyoré ítara bicí cúndor cúndor komént ókkol gorér, bicí cúndor cúndor hotá ókkol hoór. Tóile añára iín hoçé sócial midiyar mazé hoiyé dé. Te hás gorí añára fottí ekzone sapót gorí zaiyum, añárar ódede enti ókkolólla bóli, ekzon loi ekzon zibonor mazé hóraf noóibolla cectha goijjóm. Añára así Bangladecór mazé afatoto assóre loiyóre, tóile hás gorí ítararé añára zibonor mazé hóraf bóliyoré guman nogoríyum. Toi yián óilde añár rikuwest, tar zedún néki enti ókkol asé, ítara onoráyo añáráre hétaf goríyoré kissú nohoibán. Kiyán hoilé hotá hoódin lota, zetó hoiyúm etó baríbou. Tóile hás gorí aññí edde one eksáte tákile one edde aññí loi zeddúr bálobacá táke fai, oinno kiyólla honó dur nofá. Karon one edde aññí fúañra eksáte hás gorí dé. Añár foribar loiyóre aññí raittán ki gorí dé, mone goró, añár foribar loiyóre aññí ziyán néki iskul aut thaim asé, yíanor mazé lot fai dé, kintu sáradin toó onor loiyóre añár loi táke fura 7 bosór prai. Te éilla óile onottú, onor loi aññí zeilla néki añár íbar loiyóre éilla táki dé óile onor Barmís thícar, Bangladeci thícar beggún eksáte táke dé érimma noné, aññí zeilla éilla. Éilla ódde óile fottí ekzon ek dhoilla. Hás gorí onorá fottí ekzone cíyar goríba. Yián ze honó guruf bátor mazé cíyar goríba, e ziníccán buzí fare fán. Assalamu alaikum warahmatullah.